Тут много чего познавательного, интересного, новые экспонаты, новые картины. Это касается и девочек, и мальчиков. Ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ музей цы фӕцыд? Картинӕтӕ тынг рӕсугъд сты, офтамоттӕ, настоящиты хуызӕттӕ. Алчидӕр дзы тынг дзӕбӕх у. Абон музеймӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд? Ирон хӕдзар. Цӕмӕн? Просто разные алы познавательные Ирон история та мӕ зӕрдӕмӕ Уӕд фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын бузныг университеты ректоратӕн, музейы сӕрмагонд хистӕрӕн. Тынг ӕввахс нӕ райстой, тынг лӕмбынӕг базонгӕ кодтой сывӕллӕтты, цы хъӕзныгдзинӕдтӕ ис нӕ музейы абоны онг. Сывӕллӕттӕ базыдтой, цы сӕрӕгойтӕй Хуссар Ирыстоны ирон къуым, хӕстон материал. Ӕмӕ тынг ахъаз сын у, уымӕ ирондзинад цӕмӕй сӕфгӕ дӕр ма фӕкӕна, лӕмбынӕг сын радзырдтой, йӕхи куыд хъуамӕ дара ирон лӕппу, ирон чызг, куыд схъомыл сты, нӕ сӕ дадатӕ, сӕ нанатӕ цы уавӕрты цардысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр.